Iramda Manipur picture basu Malemgi Pambak the Saktak Pumatamda Mahusa Lairimbi Kudol Sing Lamdam Masida Hoba Pambi Sa Usek Masung Umangi Potok Kayana Achobu Todang Lauduna Lak Libani Haibada Hyman Batokloi Malem Gata Mapam Amata the Pangraba Manipur Kakta the Pangba Bro Antler Deer Natraga Carbus LD Hariga Sukanaba Sangai Kobi Saji Makala Sigidamak Aikoina South Thokchom Pangjari Akasvani Imphal Ipau Kangbuna Leptana Sandok Seriba Thoromgi Ngasigi Tankak Asida Puduna Lakchari Aikoigi Keibul Lamjao Sangai Malemgi atopa mafam amada phangdraba iramdam asikaktada phangba tanglaba sangaina pikhraba manipurbu malemda saktakli hek ubada pukning sumhatpa chinglemba saban phajaba saji makhal asi manipurgi tanglaba lan oiduna yelhongaidagi leirakli yamna mipai chauganba midfamda mingamdabagi pigi mami taba tanglaba sangai asi malemna Bro Antler Deer Natraga Dancing Deer Haina Sakhang Nabiri Mahaki Top Topa Tha Machet Mana Manglomda Inthok Tuna Panba Machi Chirong Asina Tonganba Magun Amasu Hapli Hairiba Tanglaba Sangai Asi Aikoigi Manipurgi Keibul Lamjao Asida Hauzik Loktak Patkina Kha Nongpok Thangba Sarukta Thanga Gombe Lapupat Tera Wapok Pi Masung Itaina Singba Kungang Singna Ikoi Shinduna Atao Bupumdi Matakta Mayum Oiduna Lady Maitei Kunaigi Ariba Lairikta Sangaibu Taibang Mioi Badagi on Kibani Haiduna Iduna Lairi Aiba Sarangthem Bormanigi Mani Pareng Kauba Lairik Asida Sangai on Kibagi Matangda Asumna Fongdokli Luwang Ningthau Pungtang Koina Lairau Lembi Panaduna Mingamba Kauba Machanupa ama pokpirami Mahaki Manaunupa Luwang Ningthau Punsibana Luwang Subamda Ningthau Oina Panki Ahal Oiraduna Pungtangkoi Mit Ningthina Uramde Nongma Mahakna Sangai Kauba Thangna Payasibada Mit Udabadagi Thangi Manamna Payasirami Madu Ubada Miyamna Karemnaduna Noknarami Miyam Mamangda Ikaibadagi Pungtangkoina Magi Nupida Machanipa Sinaramlaga Lai Ningki Amasung Matamgi Matung Inna Sangai Onki Atopa Wapam Amadana Moirangi Kunung Warida Moirang Laibak Kumthi Kumkangduna Yamna Wanarabada Ibudau Thangjingda Ngasing Chama Sasing Chama Ningthongna Katlabadi Laibaki Awaba Kokani Haina Lai Gilaipau Pauraki Madugi Matung Inna Ningthongna Kadeng Thang Jahanbada Sa Masing Chama Paruna Hairaki Kadeng Thang Jahanbana Torbung Maikei de Satuna Sa Singadu Parui Amasung Garba Purabi Sangai Amom Ama Masano Tonu Lajing Lembida Pinanaba Tongan Puraki Mahak Nahalakpa Matamdadi Tonu Lajing Lembidi Ningthau Konda Ongkre Kangbadagi Yamna Thamoi Shokna Sangai Adubu Keibul Lamjao da Thadoki Numitudagi Sangaina Keibul Lamjao da Leiba Hauki Sangaigi Mingthol Asisu Thainagi Ahallaman Singna Sa Asigi Sajat Lichatbu Mamuttana Khanglaba Matungda Mingthol Asi Chanana Thonbirambani Haibamak Yai Sangaina Karigumba Yeknabana Tanaraklaba Matamda Masa Kanjanaba Chelakpada Marak Marakta Hek Leptuna Tung Hanna Yengduna Ngaihak Lei Masina Maga Chenminarakpa Sasing Ngai Duna Chenbagi Maong Malhalli Maram Asidagi Sa Asigi Hainabi Lichat Chazatpu Kupna Yenglaga Ngai Duna Chenba Sani Haina Sa Ngai Sangai Kaukibani Haina Chinbung Warida Lairi Prithibidagi Kongun Mutki Gadore Haibagi Mipai Naraba Pambi Masung Sa Singi Masak Takliba Red Data Bukta Sangai Gilaipamasi Atau bu Pumdina Mapung Oiba Keibul Lamjao National Park Lai Haina Sak Takli Sangai gi Phajaba Masak Matau Pisum Mathak Horak Pamanba Machina Kokthakta Tha Machet Mana Laitengba Kumang Hotlaga Kudung ne Induna Chenba Chinglemba Mawong Aduna Atau bu Pum Mathakta Chenbada Pumgi Nombaga
Sangai Kuchatka Nom Nom Laubududa Jagoi Shabugumna Uba Yamna Ningti Jabamong Adudagi Sangai Bu Dancing Deer Hainasu Kangaribani. Sangai gi masak matau kharadang hairabada Sangai labana machi hawi aduga amomna machi haude. Sangai gi masa pumba apauba matuna thungna hawi. Sangai labagi matudi chahigi aying asa hongbagi matung inna hongi aduga amomgidi hongde. Ningtham thada Sangai labagi matu sangi chabaunai aduga lanna hawi. Matam asida Sangai labasing yengbada noi penna ui amasung ngaksamda asangba matuna jum launa hawi. Matam sida makhoigi machu asi kangchek machu mana murai nei. Nongju thada machu khara panthokna ngangleina na ui. Ngaksamdagi haitharakpa mang thangba khuu tang phauba amadi mai mitpan amasung chinban karaki machu mui aduga Sangai amomgidi hairiba maphamsing asi machu khara panthok i. Sangai gi atenba mamai adusu yengbada jum launa ui. Masigi matangda Keibul mayai laikai salam thoibana asumna fongdokli. Keibul Lamjao ki laiba Sangai sina jinjin matamda orasu nungju matamda orasu hek khongakpada nong tarani haina ahansing asu adum haibi ni asum basu oi. Ising isang matamda koina angang orei ganada yana khada Sangai se ising isawra chengkhalaga ingkhongi morok lu karakta satuk oiduna mangonda Sangonda satuk oiduna lerpadu khoi themnajare. Mayron jagi Keibul khunjauna Sangai hatti Sangai da khut thade karigumba khut tharurabadi khudong thiba langi haibagi thajanaba lai asimakna Sangai na Keibunda ingna sikna leijaribani. Saji Khudingmaki Pedicle Dagi Tunglomda Ngamthakiba Achoubu Machida Masa Pali Madubu Bim Kaui Bim Dagi Manglomda Masa Amamuk Long I Madubuna Ten Kaui Sangai gi masida Bim amasung Ten Masa Anisi Sangba Yamna Kennedy Masa Anisi Amana Amadagi Longthokpani Haiba Khangdana Masai Amatagi Masina Pedicle gi Mathakta Lirungumna Konba Mali Masini Sangai gi Masina Atai Sajigi Masi Singdagi Tongali Hairibasi Sangai na makok nonthaduna leiba natraga marai thangatuna chatpa matamda kokthakki masina pisum mathaktagi thingalakpa oina ui masigi mau oiriba bimdagi atai masa longlaktuna punna masi chidon taruktagina tara phawbo ui tendagi atai masa amatta longde. Chahi khudingi Sangai gi machina July thadagi August tha phawbada keli Amuk nauna hauraktuna tha taruki manungda machi adu mapung phai. Anauba machi du haugatlakpada loklai puleina ngangtakna maton tumna chongkhatlakpagumna Sangai gi machi su chongkhatlaki. Mapung phana chauraba Sangai amagi achaubasi centimeter chama taradagina chama kunmanga oi. Aduga wangbana centimeter chama manga rom oi. Asangbana centimeter chama nifu manga dagi chama yankai manga phauba oi. Mapung pharaba Sangai amagi arumbasi chaurakna kilogram chama humfutara phauba oi. Makhoigi punsigi asangbana chahi taranipal dagi kun phauba oi haina akhang ahi singna fongdokli. Sangai na chahi amada macha chabok amuktamak pokchai maru oina November amasung December thada Sangai gi chabok tha oi. Ing kumja Lising Matsamapan Humputara Taret ki Mars ki tang ahumda Manipur Sarkarna square kilometer nipu pak chauba lammasi Keibul Lamjao National Park oire haina lauthok piduna Sangai gi damakta ngak senduna lerekli. Chaurakna National Park asigingam khaidi awangda Keibul Singdagi Waroi Sing Tolongpat Phauba Khada Lusai Khongdagi Luang Khong Taraga Thangalawai Kairen Phabi Chingmai Ching Nongpokta Chingthindagi Horaga Lapu Pat ki Saruk Khara Komla Khong Lusai Khong amasung Nongchupta Keibul amasung Sagam Phauba oiri. Sangai na masagi makol sajaduna leibagi hainabi leite. Makhoina lam okna hanna leiramba sizinnadraba makonda changsinduna leisinbasu yaudaba natte.
Sangai labana amomdagi henna thapna chathok chachin tawi. Phairel lamtada Sangaina mapang thiba loi tanaba matam oibana Sangai laba amom khara pak sana chen manatana ayama matamda mafam ireng lengdana laigalli. Mapung marai pharaba Sangai laba masen wainabada makhoigi masi chirong kochinba amana amagi masida mangak lisin khiduna sapkhibadagi satok naba ngamdaduna siminnabasu yaui. Nongju thada Loktak imaina wangkhatlakpana maram oiduna phumsing thumjillakpa matamda apikpa Sangai masana isingda nongmanini chotna leibadagi makhong makhut chathatuna siba amadi phum amadagi amada chongbada Sangai masana isingda tasinduna sibasu yaudaba natte. Asida sunattana chabok likpa Sangaina chahida macha amatamak pokpa adu kalen thada kangna chikpibadagi amadi isingi awabana maram oiduna siba asina Sangai masing hanthahanbagi maramsu oiribani. Maikai kayadagi chensilakpa turelna putharakpa amot akaina Loktaki ising motsinlakpa asinasu Loktakta chaktaba jibasingda chauna chaitheng piri. Matam amada khutsem gi thorang leitringaida kum amagi nongju thada Loktak imai wangkhalakpa ikang thadana imai nemthaduna atawbu phumdu laipak thengluduna anoubu leihau pukhalakpa duna phumduda anoubu hanau humdam kabongna singba marang kaina leihau leina haurambana Sangaina mapuk pena chajaduna maning tamna leijarambadu hojikti khutsem gi dam leikhibadagi Loktaki imai matam chupa wangkhatna leikhibana phumge athabasu hanthare mamangaida phanglamba mana masing singsu mutsilakle maram singasina Sangai gi punsidadi maning thungdaba oirakli. Wildlife Protection Act ki makhada sarkar gi maikaidagi Sangai gi damak yamna kanna hotnadabadi natte. Chahi amagi manungda December thada National Park asida mairam semduna mai tharaga anauba hanau chongnaba hotnari. Mai thakibagi ut adusu Sangaina yamna pamna chajaba madu charuraga masada leiramba leina phauba koki haina akhang ahisingna phongdokpasu leiri. Masigi matangda Keibul mayai leikaidagi Salam Bilasinina asumna hai. Keibul Lamjao natana malemgi atai mafam amada phangdraba tanglaba Sangai hariba jiba saji makhal asibu yokhasi kansi hairagadi National Park asigi akoibada khunda minariba miosinga khusamnariba forest amadi iramdam sida khunda laitaduna himminariba aikoi punama thangna lingjen manana khusamnana chatminabana phagani Sangai gi pothafam mayimsu oijariba saktapamsu oijaba park asigi manung mapal amadi akoibagi phibam nikthina semgom sagatpiba amadi ngapi senbiba yamna maru oi. National Park ki akoibada sa tanba nga phaba mana masing hekpa phauba changhandana Sangai gi damak hotnarabasu Sangai gi masingdi ihen henkatpa ngamdri. Amaromda miyoi kharana masagita oiba wakhalna lamjingduna Sangaibu lona sadanduna hatokpibagi thawong chathariba asi munna khanthaduna minungsiga loinana tokpa matam oire. Manipurbu malemda tomthinnaba mahausagi phajabana pik thallaba lamdam amani haina saktakpada chauraba thodang lauriba aikhoigi Keibul Lamjao gi Sangaibu kanduna ngak senduna thamnaba amadi yokhattuna thamnaba hotnabada aikhoi punna thodang lauminaba matam oire. Matangasida Akasbani Imphal gi pau kangmuna puthokpa akhanaba thoram aikhoi gi Keibul Lamjao gi Sangai loijare thoram asigi aiba Thokchom Jogendrajit news editor lantok sakibasing Ngangom Kiran amasung Okram Umadini.